Сакасыра информационной берине көрегот эфирге Евгений Тойтанов үлелебін. Бұчасқа. Республикаға бұғылтан ғағылан ұрасу федеральный программаны үлелі тектірі. Әдір профессионалар World Skills 7 регионнаға ағас чемпионат сағаланына. Дүгін он юларғар күттірігін бір путевканы 37 спортсмен бұл жаста. Илдархан Айсен Николаев оғы түрі хүніне үйірге тұхайылы бұд анал ұяғы тахарбыта. Манна сұруларынан бұсыл 90-ю бастықы күнін кәнеттен түрі әбіт оғылардағы ұлға республика бұра бұтылысты бата әбі өйебілі көріға. Ол күрдің бастықы оғы түрі өтіғіне әбетер бастықы оғыларын иттел бұд болақтырына. Бейді берілдер көмек арчы 30 түхінші ағыс мүхәк 12 сол көбай кәтіңдер. 200 оғы түрі өтіғіне ия қапыталын 31 ғының әбі ғылар. Бұс 135 түхінші 9 мүхәк ағыс сол көбай кәтіңдер. Онтон 110-ны әлбәк оғы түрі өтіғіне ғылға бір кейік доқ ота қамына салын кәмейттен күрі болығына әрі көрілдер. 116 түхінші 9 мүхәк 6 сол көбайы оғы үз сағын толуыр дере ұйына айтырын ұйға. Бұйлағанан 2 түхінші сүрбет өт сылға дере бұға барылан 19 аңар миллиард сол көбай ірденер. Бұйылғы сылға манны кәбей көмені 12 түхінші ғылылары сабағылынар. Республикаға бұсылттан сағылан ұрасуы федеральны программы өлелеға. 2-тіңінші сүрбет өт сылғадері негіленені ұрасуынан қатшерға 9 миллиард кәрінгі үп көрілуға. Бұры ек терчесінен ұшы теминтардар үлені бұйыл өлі өкмей ұлғығар сағылықтыра, онтын бүді бөлі ұлыстырғар ұраты бұл қомты ұрылар. Ол күрдік келер көліне фондатын үбіләхінден ұрастыр әбиектер тұтылықтыра. Белых районнарын унын қатшы бұтыр бігейті регионалны проект бұтыр тұспы мероприятия бұғытынан керін тұрар. Білігін хүлбі әтті тұйс объект бұғарылын тұрар. Әте объекттар бұллағына бүлі, үйе бүлі, Нюрба, Хунтар районнарыр, онына Сүлдікар бүйіліге, Мирнеге, онына Жиганскай, Нехлеге Жиганскай луғыр оңылық тақтыр. Бүлілуғын қағын негілегі аспыт сылға төрттемете сүйіз сылын бәлейті әбіті. Күн бүгін маңнат түйіз сүйізден тақса кей оларыр, онтон сүрін жарық ұнақ сүйіхі ететі болар. Олықта оқтыр бәйі күйінен саңа қотыны тұттан кирелдер сылылата, төбәк санын әлбетерді жағынан үліне қамнағы ұталар. Николай Николаев аспыт сылға сағалатшы фермер ғранға кейірсен көрбүддағыны көмі қаршыға тексіп әдәк. Олда болдар қағайысты бәтерінерді бұланынамыд, әдір кейі бәйі қығынан саңы құтон тұтты бұд, қыстығы баттаға үліға келдер бет. Беріңі тәманна уанағыз төбе қорғыр мостақ тұрар, курыссалар, әмия бағалылар. Оның ұчуталы Николай Мартович білігін аны фермер. Бұлдырыңгі түйеті нақпан күтті бұйылысы үш әдер түгі кәті әбін бұрбынағы. Бұл әтті сәтті әнігі әнігі нақтан әқті ақпын. Оннатан бұлдырың түйет аңар кетті онына үй тұттар бұппыт бұлдырың айын. Бұйыл әптін ол сәтті нақтан түкістін еге қасын. Әтті қасын тұна айын бір әттінді көрді әбін. Он бір тұтта опытты, түйкен әрді тұнанның бір атта ауайды ақпын, оның кетті ғылғыларды ақпыт, оныншы сылғылы ақпын, оныншы ғылғыларды ақпыт, оныншы ғылғыларды Матвеевтар хастарын тұқарын ақтақтар түйірім тұяқтағы әме ителілер. Кеннікі кемге төбәқ саны әлбән, қырағыз бол бұтығар қағайысты балақтар құтонларын саңарды бұттар, бәйі күйінен тұтан седенне ұйға үліға келдер біттер. Сақайлығын серінен тәбі құрдығы еттен қағайысты бөтерінен олары бұт. Үлі біт бұйығарды болылар, сылалақты болылар. Маңның тәрінен олары бұт жүгей. Программа дейін болдаққа бейгірже бейді субсидиялан етеже тұтпып бұд. Оңына қандықты программа қапсы баппыд. Ол ең қотан бәбіт күз бүтінен, бәбіт маға бүтінен тұтынды. Сүйегіне әлбетер бұлан нақпыд, оны бұл қотаны өзсі ұлатындары бұлан нақпыд. Қағын нәхілеге түхі дұры үйон кейінеттен тәйетші өрісің ортұрдар ұлық тоқтыр тұй қағайысты батынан қото жарыптан алылары саңа тұтулары ұталылар төбәк санын әлбетелілер. Бұйыл отмаз ділей сөйілер тұрықтара үчігей дейілдер, оның қағыттарға бұйылғы қыстық әтенге. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Бүгінгі Кускай промышленный техникумығар әдір профессионалар World Skills 7 регионағы ағағас чемпионаттарын үйірілі қалдыты болды. Маңнан сақасының барымын нұғыттан түгіншаттан тақсай кейгіттіға бұйыл сағынан 100 бөлігінен компетенция қсана 112-ге дерел бәті. Чемпионат 1 муниципалитет терілігі 79 бұл хаққанын барыға.
таптал логу тупсарар кихни байтар сүдүкүстэг. Сунтар логтого огойдагаттен дорубетнан качактаг Маргарита Спирова аналын оготун туунан кепсирин Ольга Захарова материалгар көрүн. Бұл сүйлүддігер таптал нарын ейте қаз бидді кейіні жолуыр. Сырдық керей гелек Маргарита аналлағын санатығар әлбәқтік оңырын көрірі. Семей, үте майгылақ, әреллақ. Оғыр дағыттан дұрубетінен қатчықта күшчаны таптала 5 сыллағыта лоп күрдік олыңы ұйға бұлан кәлбіті. Басап жән өді біті. Аны біле, орым не группаты әккейін біті. Аны бағалы. Анал бұңғасын боларым дөзен. Қаспирді кейі қонның баға хана бар мұл біле. Өл боланы ғоттыр өттен. Ұлағата Алексей әркейлі судырғу әлбақ саңата суақ үләхет бәдді. Сұнтар күйін тұтатына сөбілен, таксиге оларат Нұрбаттан бейір өте күн тиян кәлбіт. Тапталлаға әмтеттер бұппыттар нүрдінен олығыны бәләқтен, әдер кейі толару жолынан сылжар. Маргарита әлбәқ араз жоғыддақ кейі, нұруат мастара, ұруйдур, бұсабайдыр, оғырланнан кергелері панноулар оңырар. Таптал жоллақ тұрук айар үліға ұлақан жайылақ дейір кені. Таптал жинантан олыс кере ей, барытта хүрдір, біле. Хибекки кондуктылар. Эсэдбэ айях бүйнан ороху маалабын. Кырачаан арчылан иетін үлелі ростолын бұ қатын ыспат. Жоғын бәліқті қаттығар оларын қарандастырын өңінен аты-аты ұрғыдан бөтчөйір. Таптал жол қырасқата барыта сырдық ұрас. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақат Әлбейденеті, Сунтар. Жүкүскей гарты жетигер кыбытан тигинен жарктынар мастардар бөлөктөр түмүстүлөр. Сергех терехеңе кийин куратлык токторо тугуру мүхүнлөр эргиз да выдап алгыр. Үгәсте кубулы бут көрсүһү быйыл 200 төгөрүн ыдыллар. Манда мәлеттен сагала нагам састыктарга тийе республика бары муннугуттан мүхүнлөр. Эмиге сарбактарынан сылаастарын эңерен оюулан мандардан текпет араз жөһүйлөрүн жон Сергех болгомда тугар тахардылар. Бу терең сылы сорго ден ис колобра бу кыбытык тигиге арас карыс кал берелери баалар жүйүнү аттарарга арас мастер класстар ыталларга манда бихи условия олохту бут сана таста хуйда болар түмсүйлөр иккардыларга бэбелерин бисиһеллер үлелерин сырдаты үлете ыдыллар форматтак болар булади кас бинди терехин онно бихи хөптү бехиндеремит төһө кихи келеринен багалаактары кытындара сатылбыт Сахар Республикатын оротун мастера Нисия Федорова Анисия мега хаңаластан бүгүн олус үчүгө интерехине бул чапара хаңалла бул чапарага кини иетиттен агарыттан сагалан бирге төрөбүттеригер тие онун таханан Тоқ бар аймақтары жор уыстар бар манны кирбиттер. Учутал иделе Ханисия Федорова и сайге тигер кирбите быйыл намну 30 сылын тамтачы толбуд. Ан и сие ден ата дәтерін күрдік бұжары кенеха бүгелерден системнерін келбит. Аян тотан оңар бұд жөхі үйлерін республика рехігер болбаққа тас дайдоларға кытта тахаран үгіс жон бихері білін ұлбытым ден. Ан и сиена кентиям насанатын үлестер. Те омық сүрдерін әріптім, Исландияға тиен международа конгресска 2 күні бұға мастер-классы пытым, хүддеған бігірі әбіттері, білігін әсі де үңіраллар, оны Францияға, Лоскутны так перекрестак тиен бұстапқа баран, әмей 2 күні бұға мастер-классы пытым. Оны таздай дұған аға бігірі үлілер, бігі үлілер бітін. Ойу ғор түспет ат семяқтары сағымат көбірдер онтондатын седері жөйілер көрі ачы болғымтатын тарттылар. Аны кәлер сылттан көхі сылдер бұстапқаны өлелі текпеттен тәриячелер бәлетейділер. Эргиз Давыдов, Семен Сүменов, Жүкускай. Құтуға ғияқ саннақ нұроттыр түрі тұлларға ранбастықы диктан 17-те ұлғысқа 30 нелейінләк бұндырға тәрілеға. Олың өсірбе бір күнігер кей халта частан кем бағалақ жоқпұсқайғы националіне библиотекаға келен. Далған, әбенке, ютчукча, юкагир тұлларға диктаны сұрен сөп. Манын тахнан алла иыға анабыр, бұлун, үйәә қалыма, үйәә жаңы, кәбәйі, бірней муыман ерінгірі аллара онына орта қалыма өлен, өлеуқымы өймекен, томпау суяны онына әбән бұтантай ұлғыстырға диктан ұтылыға. Сылы сұруға боллағына жону бейлерін тұлларынан саңардыңнар дейін, бейлерін тұлларынан әлбеға ақтыңнар дейін, онына ұпсайынан құтығын ұроттар тұлларын популяризацияда.
Он диктамыт анонимный болар, хас бирди суруячыга, хас бирди район идентификационный номердах болар. Биги кинилер аттарын солларын билбеппит. Онна кинилер ол идентификационный номердарынан сайтка кирен бейлерин суруйбут түмүктерин көрөктөрүн сеп. Бу сайын туймада хыгарытылыктар дигин оюларга ахага сүймедир күрөк 90 спорт кинигер бер тыңа ханнактык аста. Төһөдө билдер көстөр спортсмендер эддеттен чорбой буттарын хин эдер улаттар бийдилен көрүнгө рекорд алыктатылар. Бу пастер болчуңнактар долон күстэктер бу сайын тыллыктар дигин оюларга кыттар хин путёвканылар сүймердир күрөк камхуннулар. Маныха быйыл хаңы тагар делбек ки кыттыналлам. Бүлүттен салжар Дмитрий Петров булахан кирсиге сүрөктөннө. Мен бу хагандай жарактан эрем мага бариандан. Тахен да билли бар, булрын хакка каратып барабанан көрбүдүм. Антонна нахал хан тети хөвөтө, анна калатакка эскаваторга жарактан эрбек билли бар бит. Күрәктәчләр дигән аңнытугар курдук сәттә көрүнгә килистиләр, ол булган тугары 90 спорт комплекс нергән алырды. Маҗиналар кирсиләре кынатта кылыптар кырая көтүләре чакчы киһәрә харагын арарбат илин-келин төсүһүтә. Ата Рукатата Егор Филипповка. Адам барлары иде буны. Стаска иде буны Андроповка. Леонид Филиппов хатыр кис болары болдыр ден. Минеми. Кинехе гелдем. Атан Матанана вонна үс болары болу бай. Ата подопечный бар Егор Филипповка гелдемын, конечно. Былырыны дыгын аңуларын кайлаға Егор Филиппов бұйылға аңуға бұға кирер кықтаға да сенбер түйгін күдәғын тұрбыта кәлбет. Ити гынан баран оғынан ытыға сылын таппаққа үсігер кыян кирбетем. Өссе бір батыр Николай Матананов әшеен түхілгеттен бәрт кығылақтық тұрата. Бұйылғы сезонға бастығы маңнык нагабория бастығы күрақ болар. Ол ентау олаттар бәлерін тұрбутан көрелдерге хүрді әчуэй. Түген үйеске әңдер білейін. Бұрық ағыс әрі уақыттар әйпі білейін бары әлбәқ кем бағала қыттан бәлерін тағымларын, бәлері қайдақ тұрыққа қайдаларын білейін бәлерін көрінәлі. Оның тұқ көрді біз білейін енеке көйінгі әттен бұ. Енеке ғылаға дүгін оңын үйтігер әрі енеке көйінгі әйтігер. Икки күн устата ытылыбыттың аһынак күрөктүмүгүнөн горной эрберде жулустан нагавитин үс көрүнгө ухулуччу чорбоюн маңнаги путевканы ылын ыллам. Онун өсө хаббыт кемге казда сүймердир күрөгө териен кыттаачылары быарыктыра. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениета, Жокускай. Мучаска сахалытылынан таксар сонуммут итинник этеңге болуң көрсө кадери.